Iphondo leMpuma Koloni linomtsalane kubakhenkethi. Isihloko sale nyanga yezokhenketho sithi ezokhenketho nophuhliso lwamaphandle. Injongo kukubonakalisa ubuhle bephondo nokulithengisa njengendawo yezokhenketho. We are focusing on regaining and sustaining our market share by marketing and promoting Eastern Cape offerings that will attract people into our province. Before COVID-19, we targeted to attract about 3 million visitors by 2025, increasing from 4.3 million by 2030. Uhlobo lakudala lokuthi xa uthengisela umuntu udibana ibuso ngobuso amaxesha amaninzi asizukwazi uyenza lo. And ke ngoku izixhobo zochwepheshe ezikhona ze-technology i-4IR xa ibizwa isinike lo thuba lokwazi ukuthi masikwazi uthetha nabantu bakuthi besesemakhaya bengekakuqali noqala ukhenketho bakwazi ukukhetha. Ukunyenyiswa kwemiqathango yokuvalwa kweli kuza nemiphumela emihle. The latter half of August for the village of Hogsback turned out to be a very good month. Obviously, some people just didn't survive the long shutdown, but for those who have, life is back to normal. Kucetywa uphuculo lweziseko ezingundoqo ukuxabisa i-610 million. Oku kuquka i-190 million yerandi nezofakwa kulwakhiwo lwale mihla kweMkhumbathi Nature Reserve. Ndinyanga Funani weendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.